أهلا بكم أصدقائي. اليوم غادي نبداو سلسلة جديدة اللي سميتها التدريب على الإملاء. الإملاء مفيد جدا في تعلم اللغة، أي لغة كيف ما كانت، حيث كنتعلموا كلمات جديدة، كذلك كنتعلموا الكتابة والنطق ديالها الصحيح. أولا غادي نقرا النص ببطء، نتوما ما تكتبوا والو. ثانيا غادي نعاود نقرا النص مرة تانية، وثالث مرة هي فين غادي تاخدوا ورقة وستيلو وغادي تتبعوا معايا. انا غادي نملي عليكم، نتوما غادي تكتبوا، وفي الاخر طبعا غادي تكون كوريكسيون، يعني خاصكم تصحوا الاخطاء الاملائيه اللي عندكم. وبهذه الطريقه ان شاء الله غادي تعلموا الكتابه كذلك التكلم باللغه الفرنسيه. Tous les samedis, je vais faire les courses avec ma mère. Elle prend son panier et nous allons au marché. Nous achetons beaucoup de fruits, des pommes, des bananes, des poires, des fraises et des oranges. Ensuite, ma mère achète des légumes, des pommes de terre, des courgettes et de la salade. Puis, nous rentrons à la maison pour cuisiner. سأعيد قراءة النص مرة ثانية. Tous les samedis, je vais faire les courses avec ma mère. Elle prend son panier et nous allons au marché. Nous achetons beaucoup de fruits, des pommes, des bananes, des poires, des fraises et des oranges. Ensuite, ma mère achète des légumes, des pommes de terre, des courgettes et de la salade. Puis, nous rentrons à la maison pour cuisiner. مور ما سمعتوا النص مزيان وخديتوا عليه فكرة، خذوا ورقة وستيلو، أنا غادي نملي الإملاء وانتوما كتبوا معايا. Tous les samedis, tous les samedis, tous les samedis, tous les samedis, je vais faire, je vais faire, je vais faire les courses, les courses. Tous les samedis, je vais faire les courses avec ma mère, avec ma mère, point. Avec ma mère, point. Elle prend, elle prend, elle prend son panier, son panier, son panier, et nous allons au marché, point. Nous achetons beaucoup de fruits. Nous achetons beaucoup de fruits. Deux points. Des pommes, des pommes, des pommes, virgule. Des bananes, virgule. Des poires, virgule. Des fraises, et des oranges, des fraises et des oranges, point. Ensuite, virgule, ma mère achète des légumes, deux points. Des pommes de terre, des pommes de terre, des pommes de terre, virgule. Des courgettes, des courgettes, attachées, virgule. Et de la salade, point. Puis, nous rentrons
rentrons, nous rentrons, à la maison, à la maison, pour cuisiner, pour cuisiner. Nous rentrons à la maison pour cuisiner. Point. الآن غادي نقوموا بالتصحيح. فهذا هو النص اللي قريته لكم، وانتم ضروري تقوموا بالتصحيح بالاخضر. طبعا ستيلو اخضر. حنا دابا بحال في القسم، الا صحيتوا بلون مغاير على الستيلو اللي نتوما كتكتبوا به، غادي تعقلوا مزيان على الاخطاء اللي درتوها باش المره الجايه ما تعاودوش ديروا نفسها. حبسوا الفيديو وقوموا بتصحيح الاخطاء ديالكم، واللي كنصحكم به هو تعاودوا الفيديو ديالي من الاول وتعاودوا تكتبوا الاملاء من الاول، وحاولوا هاد المره هذه ما ديروش فيه الاخطاء. بهذه الطريقه هذه غادي تعقلوا مزيان على كتابه الكلمات والنطق ديالها الصحيح. وإلا كان عندكم اي سؤال خليوه لي في التعليقات، وما تنساوش ديروا لي جيم وتشتركوا بالقناه ديالي. الى اللقاء.